Gereja kita GBKP Yogyakarta ikut i bas Hari Doa Sedunia arah kategorial Moria. Mari kita ngejapken keleng ate Tuhan bas negara Kuk nari. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Selamat ulang tahun. Majelis ras jemaat nehken selamat ulang tahun man bandu si tercatat i bas lembar momota mulai i bas tanggal 17 sampai 23 Maret 2025. Bage pe man bandu si la tercatat i bas lembar momota enda, isehken kami selamat ulang tahun. Momo majelis, update dana penggalangen man pembangunen ras renovasi gereja per 23 Maret 2025. Janji Iman Runggun, 843.240 juta. Galang dana klasis, 2,603578899 M. Galang dana klasis si enggo itransfer ku Runggun, 2,226 M. Momo si peduaken. Musawarah ngawan GBKP ilakoken wari Minggu tanggal 30 Maret 2025. Iarapken man kerina seksi-seksi, majelis runggun, pengurus kategorial, pengurus PJJ sektor gelahna menyampaiken laporen perkembangan kegiatan bage pe pertumbuhen masing-masing tahun 2024 man sekretaris runggun, paling lambat hari Senen tanggal 24 Maret 2025. Janah iarapken man kerina sekretaris gelahna erbahan PPT 4 sampai 5 slide untuk presentasiken i bas musawarah ngawan runggun. Undangen man banta kerina jemaat GBKP Runggun Yogyakarta, gelah reh i bas musawarah ngawan runggun i bas wari Minggu, tanggal 30 Maret, kenca dung kebaktin pagi. HDS Moria ilakoken ras ibadah kebaktin Minggu pagi enda tanggal 23 Maret 2025. Perwakilen GBKP Runggun Yogyakarta guna ngikuti sidang majelis klasis 22 Maret i GBKP Runggun Geraha Harapan MKAP, Pendeta Julia Pratenna Beru Tarigan ras Pertua Esra Deardo Purba. Enggo ialoken runggun sisa dana Natal tahun 2024 arah kategorial Mamre, 8.174.917.000. Momo si peduaken. Kami mengundang kerina jemaat gelah radu reh kita i bas kegiatan KKI, Kebaktian Kebangunan Iman i bas wari Sabtu 29 Maret 2025 jam 19 sampai 21 WIB i gereja. I bas wari enda Minggu 23 Maret 2025, ilakoken DSRI man anakta Permata Sunarya Barus, kenca dung kebaktin Minggu pagi i ruang KKR Balita Kecil. Mari ipersiapken perwakilen i bas kam PJJ ras kategorial. I bas wari Senin 24 Maret 2025, jam 16 sampai 17.30 WIB i gereja, ilakoken acara ngapul-ngapuli man keluarga Bapa Sanea Sitindaon. Bujur ikataken kami man kam kerina si mereken persembahen pengataken bujur ras persepuluhan si tergelar keluarga Bapa Bela Sembiring, keluarga Nandai Mei Sinuraya, dan Nandai Joseko Pelawi. Datana banci sinen i bas momo. Tuhan si masu-masu i bas kegeluhenndu. Momo PJJ ras kategorial lainna banci sinen i bas momota. Cibare momota i bas minggu enda. Mari bengket kita ku bas HDS begiken kerna negara Cook. Bengket ku nandai negara Cook. Mejuah-juah. O kia orana. Kepulauan Cook lit 15 pulau si bengket ku bas. Cibalna lebih 2 juta kilometer persegi i Samudra Pasifik. I bas si 15 pulau e, lit 12 pulau si enggo iingani. Ibu kota Kepulauan Cook e me Rarotonga. Pulau vulkanik si jumlah pendudukna 10.040 kalak. Total penduduk Kepulauan Cook teremna 15.040 kalak. Nterem penduduk Kepulauan Cook gundari tading i luar negeri, umumna i Selandia Baru ras Australia. Penduduk pemena si ngiani Kepulauan Cook iperkiraken kelang-kelang tahun 500 seh 800 Masehi, si rehna i pulau-pulau si igelari Polinesia Perancis. Penjelajah Inggris, Kapten James Cook, niari pulau-pulau e ibenakenna mulai tahun 1773 seh 1777. E maka, pulau-pulau e igelari Kepulauan Cook. Situhuna labo kerina pulau-pulau e idahina, saja isiarina arah jalur laut. I bas Pulau Palmerston ngenca ia mendarat. E maka ibahanna gelar pulau-pulau e Kepulauan Hervey, e me gelar sekalak Lord Inggris i Angkatan Laut. Kenca 50 tahun, gelar-gelar pulau e iganti jadi Kepulauan Cook, lako ngergai Kapten Cook si enggo niari pulau-pulau e. Si nggantiken gelar-gelar pulau e, e me karografer ntah pe pembuat peta Rusia, gelarna Laksamana Adam Johann von Krusenstern. Penduduk Kepulauan Cook genduari mayoritas agamana Kristen. Kiniersadanna teridah megegeh, erkiteken icidahkenna buah kiniteken man Tuhan arah perbahanen-perbahanenna si mehuli. Janah perbahanen si mehuli e enggo jadi sada arah makeken topi ku gereja, si ibayu alu tan si dem i bas kekelengen bage pe keterampilen, bas serat rito ntah pe bulung tualah si nguda. Kami mpejile diri arah bunga tropis tiare si merim, ibahan jadi mahkota ras bura. Kami ngataken bujur bas kerehen kekristenen ku kuta kami, ntah pe pantai kami bas 200 tahun si lewat. Kekristenen e me maba pengarapen, kedamen ras terang arah Kata Dibata, Injil Yesus Kristus si ipelajari. Kepulauan Cook sada negara si runtung, i ja pendudukna menam kerina nggeluh arah ulih tanehna si mehumur. Megah akap penduduk si tading i je, janah ijagana kal tanah suku keluargana. Sistem kepemilikan tanah itetapken arah Undang-Undang Kepulauan Cook tahun 1915, si ngaturkenca maka tanah asli la banci iperjualbeliken, kecuali man pemerintah guna kepentingan umum. Si jadi gantina, kerina tanah asli isusurken man anak-anak Kepulauan Cook. Kalak si tading i Kepulauan Cook tuhu-tuhu terampil. Pandanus ntah pe pohon pinang, ras rito ntah pe serat daun kelapa, e me serat alami utama si ipake diberu-diberu Kepulauan Cook lako mbayu. Pandanus ibayu jadi amak, keranjang, topi, kipas, ras alas meja. E katu, e me tengkuluk si ibahan i bas bunga nari itama bas takal. Tengkuluk bunga ipake diberu ras pe dilaki, si jadi simbol keleng ate ras si kenan ntah pe rasa saling memiliki. Tengkuluk enda kibul bentukna ngatakensa kerina perkawiten. Enda me kerna negaraku. Ras senina, i tengah-tengah kegeluhenta megati kita ngalaken perbeben si banca kita kute. Negaraku bas HDS wari enda pe lit perbebenna. Arapenta, banci kita ngidah ras nggejapken keleng ate Tuhan man ise pe. Sebab perkuah ateNa si mbelin nelamatkan kita pulah bas perbeben jadi mehuli kerina. Sebab gegeta jine la ngasup mulai kita i bas perbeben si man alanken e. Minggu Oculi ertina, matangku tetap nari ku Jahwe. Erkawiten ras HDS-ta, mari radu ras kita ngalokenca, seh maka kita mbabai erpengendes man Dibata saja. Ulu penampata enda me sambutan bas negaraku nari. Kia orana. Kia orana. Mejuah-juah, selamat datang senina-senina si kukelengi. Wari enda radu ras kita pulung selaku kula ni Kristus, guna ngerayaken perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenta. Ndai enggo kita ialo-alo alu bahasa Maori. Kia orana. Enda belas-belas i bas bahasa Maori, si ipeseh kalak Kepulauan Cook guna ngalo-ngalo ntah pe menyapa kalak si deban. Kia orana ertina lenga mbagas asangken kata halo. Kata enda ertina mbera gedang umurndu dingen kuh i bas si mehuli. Mari sikataken man si kawes kemuhenta alu kata, "Kia orana." Kia orana. Mari ras kita rende alu puji-pujin God Who Knows Us. Mari, sidahi Tuhan alu pusuh si dem pengataken bujur dengan ukur si meteruk. Siakui maka kita enda e me tinepaNa si mbelin, ras mindo gelah Dibata mbuka mata pertendinta guna ngidah perbahanenNa si mbelin e, si lit i bas KataNa. Mari kita ertoto. Bapa kami si dem keleng ate, isembah ras ipuji kami Kam, Tuhan. Ibenaken kami ibadah Minggu ras HDS wari enda, bena-bena nari seh pendungina, alu kuasa Kesah Si Badia ndemi kami kerina. Terpujilah gelarNdu, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari, tedis kita. Rende kita KEE nomor 317 bait 1 ras 2, Sipuji Tuhan arah geluhta. I bas gelar Dibata Bapa ulu pengarapen man doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus Juru Selamat manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kegeluhen manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enda ibuat i bas kitab Esra 9 ayat 6. Ningku ertoto, "O Dibatangku, lanai kal ateku, lanai kal aku pang nare kempak Kam, perban mela kal kuakap, sebab dosa-dosa kami enggo ergun-gun, janah ganjangen asa takal kami, salah kami enggo asa langit ganjangna." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata arah kitab ende-endenta, nomor 183, bait 1 ras 2. perpulungen banci kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Dibata kap penampat si mpenahangi kiniseran anak-anakNa. Si mperdiateken geluh kami, si mereken kai si iperluken kami i bas paksana. Keleng ate Dibata ngalemi dosa. Keleng ateNa nemani maka la kami talu. Si mulahi kami i bas perbeben, kesusahen ras cilaka nari, Dibata kap si perkeleng dingen perkuah. Terpujilah Kam, o Tuhan, si tetap setia erdahin, jagai dingen engkawali kegeluhen kami. Mari sipuji Dibata i bas kerina perbahanenNa arah ende-endenta, nomor 29, bait 1, 2 ras 3. Mari sibegiken kerna kecibal anak bas kepulauan Cook, uga perbeben bas anak-anak terjadi i negara Cook enda. Kecibal anak i Kepulauan Cook. Anak-anak i Kepulauan Cook paksa enda ngalaken piga-piga tantangen si cukup mberat. Aminna pe Kepulauan Cook itandai kalak ingan si mejile ntah pe indah, ras budayana megegeh, tapi lit piga-piga masalah sosial ras ekonomi si mpengaruhi masa depan anak-anak si i jah. Piga-piga isu anak-anak i Kepulauan Cook e me: Pelecehan ras kekerasen nandangi anak, persoalen si bali ras bas piga-piga ingan. Anak-anak i Kepulauan Cook pe mekatep jadi pelecehan fisik, emosional, ras seksual. Piga-piga anak jadi korban pelecehan bas cabu, janah piga-piga anak diberu ntah pe si nguda-nguda ngalaken kekerasen si erbahanca arus ia jadi nande aminna nguda denga. Si enda jadi masalah si serius, si butuhken perhatin ras usaha si mbelin guna ngelindungi anak-anak. Kemiskinan ras kurangna akses pendidiken. Aminna pe pendidiken i Kepulauan Cook relatif mesunah iakses. Tapi piga-piga anak bas keluarga si kurang mampu, lit denga si mesera akapna ndatken pendidiken si layak. Si enda banci mempengaruhi masa depan bas pendahin ras kesempaten ndatken geluh si terulin. Kesehaten mental anak. Nterem anak-anak i Kepulauan Cook ngalaken masalah kesehaten mental. Perbeben geluh, masalah jabu, ras kurang dukungen psikologis mekatep erbanca geluh tertekan ras mbiar. Si enda terjadi khususna man anak remaja, si ngalaken tantangen identitas diri ras i bas pergaulan sosial. Piga-piga kasus, tingkat stres ras depresi nandangi anak-anak ras remaja mulai reh tambahna. Masalah si erkawiten ras perkembangan digital ntah pe teknologi. Bagi si terjadi bas negara-negara si deban, perkembangan teknologi ras akses internet si reh meterna mereken ngaruh si mehuli ntah pe positif, ras si la mehuli ntah pe negatif nandangi anak-anak. Positifna e me mereken peluang erlajar ras erkembang ntah pe reh terna maju. Tapi negatifna jadi kecanduan internet ras salah nggunaken informasi ntah pe eksploitasi daring. Keterbatasen sumber daya. Aminna pe Kepulauan Cook negara si damai ras indah, tapi sumber daya guna ndukung anak-anak, khususna si perluken perawatan medis khusus, pendidikan lanjut, ras dukungen psikososial terbatas denga. Si enda erbahanca piga-piga anak la ndatken kesempaten si seri guna erkembang bagi arusna. Enggo sibegiken piga-piga masalah anak-anak i bas Kepulauan Cook. E maka perlu sieteh, kerina anak-anak i bas Kepulauan Cook enda seri ras anak-anakta. E maka perlu siperhatiken dingen perlu sibereken dukungen ras toto, segelahna kerina anak-anakta enda banci reh belinna alu sehat, aman, dame, bage pe ndatken masa depan si terhulin. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, kita nggeluh i tengah-tengah doni si dem alu perbeben. Salah sadana bas negara Cook nari, bage pe negaranta, kegeluhenta dem alu perbeben. E me si jadi rudang i tengah kegeluhenta. Lit si ngasup ertahan i bas perbeben si reh nerpa kegeluhen, tapi mbue ka si guling, janah lanai ngasup keke perbahan beratna perbeben e. Lit ka deba bene pengarapen geluhna, sabap lanai ngasup ngidah si mehuli i bas doni enda. Manusia ndarami ingan cicio arah perbebenna, ndarami serpang pulah ras keterkelinen. Mari bengket kita ku bas paksa teneng, guna tole ngukuri kinilangasupenta ngalapken perbebenta. Gundari sibegiken sada bagin interaktif, itebat Dibata kita alu mehuli. Aku i lebuh nande Naisya beru Pinem. Dahinku sekalak perawat. E me talenta ibereken Tuhan man bangku sekalak perawat. Terlebih adi lit kalak sakit, mekuah ateku ngidahsa. Turah ukurku guna mereken penampat perawaten man bana. Aku sekalak i lebuh, pegelarenku Nande Rando Tarigan. Salah sada hobi si kutereken i jenda e mekap, meriah ukurku rende. Adi kuendeken ende-enden pujin man Tuhan, malem ateku, ras aku gejapken kal keleng ate Tuhan. E maka kuendeken sada lagu pujin man Tuhan, man banta kerina. Judulna Jesus Setia. Menolong i penduri jalan. Tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Meskipun doaku tak terjawab, meskipun hatiku habis lenyap, ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan dalam rasa sakit. Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan dalam lembah kelam. Engkau ada, Yesus setia. Dalam lembah kelam Engkau ada, Yesus setia. Guna ngerenungken ras ngerayaken keuniken dingen kenimbisan Dibata i bas nepa tep-tep manusia, mari kita ras masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng nggo dung. I bas kita nggejapken kekotenta i adep-adepen Dibata, mari ras kita rende lagu pop rohani, Tuhan Ulu Pengarapen. I bas Tuhan aku nggeluh, Tuhan si mere gegeh. La pediatndu aku ndabuh, gia mautku celus. Kegundutanku meteguh, gelah la aku lalap. Tupung mataku terilu, kugejap Tuhan si ngapuli pusuh. Kekelengenndu la erbalas bagi lau si malem, arah uruk deleng dalam, seh ku mbar-mbar merata. Tendingku ibandu tenang, lanai lit kebiaren. Paksa reh Alu mehamat perpulungen, mari ras-ras kita tedis. Kata Dibata si mpeteguhi manusia ngaloken perbeben. Nina Tuhan man banta si enggo nuriken perbebenta man baNa, "Tuhan mehuli kap, ikawaliNa bangsaNa i bas kiniseran, ipermakanina kalak si mulihken ndahi Ia." Mari meriah ukurta i bas perdamen si ibaba Dibata man banta, sipuji Ia arah kitab ende-endenta, lagu tema HDS 2025, enda si endeken seninanta i Pulau Cook nari. Mari Moria ras kita kerina ku lebe, bage jemaat ngikutisa i bas inganndu kundul sekalak-sekalak. Perpulungen kundul kam. Kami mengundang seluruh jemaat untuk ikut bersama-sama menyanyikan lagu ini. Gundari sibegiken sada persembahan pujin si ibabaken PJJ Korinti. Terpuji gelar Tuhan i bas ende-enden pujin si ibabaken i bas sektor Pilipi nari. Korinti, maaf, Korinti. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kisah Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 54 seh 60. I bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 54 seh 60, i jenda ibacaken kami secara tunggal. Stepanus ibenteri alu batu. Megelut anggota sidang megiranan si Stepanus. Erderik ipenna, perban rawana nandangi Stepanus. Tapi Stepanus si dem alu Kesah Si Badia natap ku datas. Idahna terang ersinalsal i bas Dibata nari, janah idahna pe Yesus tedis arah kemuhen Dibata. Jenari nina, "Nehenlah, kuidah langit talang, janah Anak Manusia si isuruh Dibata tedis arah kemuhen Dibata." Alu sora megang serko kerina anggota sidang e, janah nutupi cupingna alu tanna, jenari iserbuna Stepanus. Isarenna ku darat kuta, jenari ibenterina alu batu. Kalak si menterisa e nangtangi bajuna, janah itadingkenna i bas sekalak anak perana, gelarna Saul. Asum Stepanus ibenteri kalak e, ertoto ia man Tuhan nina, "O Tuhan Yesus, alokenlah tendiku." Erjimpuh ia, janah nina alu sora megang, "O Tuhan, ola min ikira Kam dosa kalak enda." Kenca ikatakenna si enda, mate ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosianna. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, malem kel ate kami i bas wari enda, i bas Minggu Pasion si peempatken, radu ka kami ras nggejapken uga keleng ate Tuhan i tengah-tengah doni enda arah negara Cook Island. Tek kami, Bapa, maka i bas paksa enda, keleng ateNdu enggo seh man kami kerina, man kerina manusia tinepaNdu si nggejapken uga belinna keleng ateNdu. Nusur enggo Kesah Si Badia e man kami kerina, mengketi kami ku bas Kata Dibata, gelah kami megegeh. Tuhan, kami percaya, melalui ibadah Minggu Pasion yang keempat ini dan juga bersamaan dengan ibadah Hari Doa Sedunia, di mana kami melihat kasih Allah melalui kebenaran firman Tuhan untuk Kepulauan Cook, di mana Tuhan sudah boleh berkarya dan orang-orang yang ada di sana menyambut kasih Tuhan di dalam hidupnya. Bapa, ajari kami, berilah kami kebersamaan saling mendoakan di dalam penderitaan saudara kami di negara Cook, di dalam anak-anak dan juga perempuan-perempuan yang ada di sana. Bersama-sama kami menaikkan doa-doa kami dan perhatian kami. Melalui ibadah ini, kami juga melihat dan merasakan kasih Tuhan bagi mereka. Hamba-Mu yang Tuhan percayakan untuk menyampaikan firman Tuhan, biarlah Tuhan yang memberkati dan sampai ke hati kami semua. Berurat berakar firman Tuhan, tumbuh dan berbuah lebat. Biarlah kiranya kami mengandalkan Tuhan di dalam hidup kami dan menjadi berkat bagi sesama. Inilah doa-doa kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata arah Minggu Pasion si peempatken ras Hari Doa Sedoni enda, Masmur 139, ayat 13 seh 14. Bagenda Kata Dibata man banta kerina, iogeken kami, Masmur 139 ayat 13 seh 14. Bagenda katana man banta kerina. Kam si njadiken tep-tep bagin i bas badanku, ibentukNdu aku i bas bertin nandengku. Kupuji Kam erkiteken kinirejikenNdu mejin dingen la iangkai perbahanenNdu. I bas bahasa Indonesia, adi lit kam enggo ndatken caban si ogendu, ada? Bujur, nande kami, bujur man bandu Moria. Sambutlah salam kami dari negara Cook Island, ya. Kita sambut, ya. Kia orana. Kia orana. Kia orana. Kia orana. Dan satu lagi, tangannya gini. Kia orana. Kia orana. Iya. Ini memang versi ibu-ibu kali, ya. Kia orana. Apa artinya kia orana? Kia orana, kia orana, segelah gedang umur ras sehat-sehat. Enda me ertina kia orana, seri kang ras shalom, mejuah-juah. Man bandu, man kami pe. E maka sisalam-salamen kita kiri kanan, cirem kita kataken, "Kia orana. Kia orana." Ntah lit pagi atendu, ibahanndu gelar anakndu Kia Orana. Adi kalak Karo me bage, jile kel akapna, banna mis gelar anakna, Kia Orana. Beru Tarigan. Kia orana ertina segelah gedang umur ras sehat-sehat. Ya. Malem kel ateta sangat membawa kebahagiaan ketika kita bersama-sama kembali pada hari ini, bersama-sama dengan perempuan-perempuan, bahkan semua orang-orang yang di negara Cook, Maori khususnya. Negara enda ibaba i bas Hari Doa Sedoni, perban adi sieteh Hari Doa Sedoni enda irayaken lebih dari 120 negara. 120 negara lebih merayakan Hari Doa Sedoni i bas tahun enda untuk negara Cook Maori ataupun Cook Island. I jenda ngatakenca maka ibaba me pertoton, ipenangkih me kerina pertoton kalak sitik man senina turangta i Cook Island enda. Engkai maka ertoto e penting? Arah ertoto enda banci sigejapken maka reh deherna kita ras ia. Amin. Rasa kekeluargaan itu semakin besar kepada orang-orang yang kita doakan. Berbeda dengan kita mendoakan diri kita. Ketika kita mendoakan mereka, rasa kasih kita muncul. Ketika kita berdua-dua, kita berdoa di PJJ, di PA, di Saitun, di mungkin nanti Mamre, Moria, dua-dua berdoa. Kita akan mendengar saudara kita didoakan, "Tolong teman doakan aku," nina umpamana. Rasa kasih itu akan bertumbuh. Di mana rasa kasih itu bertumbuh? Di mana rasa kasih itu mendalam? Saat kita peduli dengan orang lain. Saat kita mendoakan negara Cook Island enda, bage pe senina turangta i jah, maka ulihna man banta, hasilnya bagi kita, kita memiliki keterbukaan seluas samudra. Ya, kami memakai pesan, kata-kata dari pertua kita Nande Kets, ya. Seluas samudra. Untuk melihat, memahami, oh, negara ini begini ya. Apa sih pergumulan mereka? Uga banci kita ngatakenca negara enda arah kata Dibata. E maka, ope denga sesi eteh ka, maka hari doa sedoni enda labo terjeng man diberu-diberu, labo terjeng man Moria-Moria, tapi man kerina perpulungen ni Tuhan, apai pe la erndobahen. Tupung kita ersada bas toto, la lit si metahat man Dibata. Kita kerina gereja kula ni Kristus, i lebuh guna si sampat-sampaten memperjuangken keadilen, khususna man diberu si mekatep kal terpinggirken. Enda salah sada memang man diberu, tapi kerina kalak maba pertoton man perpulungen warga negara Cook Maori enda ndai, ntah pe Cook Island. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sinen uga keleng ate Dibata man penduduk, bage pe uga kiniulin bas kerina bentuk pendudukna melala erbagina. Bas kebiasanna, e me la ndauh bas negara Hawaii, ya. Negara Cook Island enda, kebiasan-kebiasanna salah sada banci siidah, e me kerna make bunga enda. Mari sinen salah sada PPT kami. Uga keleng ate Tuhan enggo seh man bangsa Cook Island enda. Boleh? PPT-nya anakku? Halo, PPT-nya anakku, ya. Uga keleng ate Dibata memunculkan kebiasaan-kebiasaan baru, makna-makna baru bas negara enda. Adi senen arah teks Kitab Masmur enda ndai, maka Kam si njadiken tep-tep bagin i bas badanku, nina. IbentukNdu aku i bas bertin nandengku. Kupuji Kam erkiteken kinirejinndu, mejin dingen la iangkai perbahanenNdu, tendingku nggejapken si e kerina. Kekristenan i negara Cook Island enda lebih kurang i bas abad 19, i bas awal abad 19 masuk kekristenan. Ndai mungkin enggo sibegi arah Ketua Morianta Nande Keila, uga kin sejarah singkat kerna negara enda. E maka la iulih kami, tapi kataken kami, negara enda ngaloken kekristenan awal abad 19. E maka, adi sinen arah kata Dibata enda, bangsa Cook Island enda enggo nggejapken keleng ate Dibata. E maka bunga enda ertina man bangsa enda kekelengen si la ersibar. Aku merasakan kasih persaudaraan kepadamu. Aku merasakan kasih Allah di dalam hidupku. Sehingga bunga ini menunjukkan kasih Allah yang besar. Merasakan kasih di antara kita. Karena Tuhanlah yang telah lebih dahulu mengasihi kita. Enda bunga-bunga enda pe lit ndeher ras negara Hawaii, ya. Tapi makna bunga bas bangsa Cook Island enda e me kekelengen. E maka ndai kia orana kekelengen, ya. Ikecapken me arah si lit i bas negara e, alam yang diciptakan Tuhan menjadi kesukaan besar bagi mereka. Payo nina pemasmur i bas Daud nari, nina, "O Tuhan, enggo iujiNdu aku janah ietehndu kerina kerna aku. Kerina si kubahan ietehndu, i dauh-dauh nari enggo ietehndu isi pusuhku." Bahkan ikatakenna, "Idahndu aku subuk aku sanga erdahin ntah ngadi. Kerina si kubahan ietehndu kap, ope denga pe aku ngerana enggo leben ietehndu kai ateku kubelasken." Em Daud i bas ayat 1 seh 4. Dia merasakan anugerah Allah. Dia mengucap syukur. Dia sangat menghormati Tuhan. Dia sangat menghargai pemberian Tuhan akan hidupnya. Dia merasakan kehadiran Tuhan di dalam hidupnya. Dia merasakan bagaimana ke mana pun dia pergi, idah Dibata. "Adi nangkih aku ku langit, enggo Kam i je. Adi aku medem i bas doni kematian, Kam pe i je." Adi siinget sada lagu, mungkin pernah siendeken, adi Pendeta Depi mungkin inget ne. Mungkin kita akan nyanyikan sedikit ya. Jahwe ya. Jahwe si pepayo aku, tandaindu aku, idahndu aku, kundul tah tedis, janah sura-surangku iangka Kam i dauh-dauh nari. Erdalan ntah pe medem, tandaindu aku, idahndu aku, kundul tah tedis. Perbahan Kam si metesa langkahku kerina, o Jahwe. Bicara nangkih aku ku langit, i je kepe inganndu. Ntah medem aku bas gelap, i kepar lawit kuban inganku, Kam pe i je. Dan seterusnya, apa ge? Bujur aku. Artinya lagu itu tercipta dari Mazmur ini. Kalaupun aku melarikan diri sampai ke ujung dunia, Engkau melihat aku. Sekalipun aku di dalam gelap, Engkau terang melihat aku. Pemazmur enda seh i bas ayat 13, katakenna, "Sebab Engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Aku bersyukur kepada-Mu oleh karena kejadianku dahsyat dan ajaib, sebab apa yang Kau buat dan jiwaku benar-benar menyadarinya." Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, adi sioge kata Dibata enda, mulai kin kita i bas bertin nari idah Dibata, mulai kin kita jadi janin idah Dibata. Kami senang sekali mengangkat ayat ini kalau kita ada ibadah 7 bulanan, ya. Bagaimana ibu yang mengandung dalam usia 7 bulan menyadari bahwa bayi yang ada di dalam perutnya itu adalah Tuhan yang menenun, bahkan yang menjadikannya adalah Tuhan. Bahkan i jenda katakenna, "Tupung tulan-tulanku ijadiken alu megermet isusun i bas bertin nandengku. Asum reh belinna aku i je, alu la ise pe metehsa, i je pe idahndu nge aku," nina. Itu pun dia lihat. Tidak ada yang tersembunyi di dalam Tuhan. Tidak ada yang terlewatkan. Kalau boleh kita katakan CCTV all in, ya, semuanya bisa dia tahu. Dan begitulah kasih Tuhan menunggu kita untuk datang kepada-Nya, tak pernah berhenti. Jenda katakenna ayat 16, "Ope denga aku tubuh pe enggo aku itandaindu. Kerina wari-wariku geluhku enggo isuratkenndu i bas kitabndu. Ope denga wari-wari geluhku e ibenaken pe." O Dibata, andiko serana ngukuri perukurenndu. Perukurenndu metahatsa kuakap nangkelisa. Adi kubeligai buen kap asangken kersik. Kune keke aku ras Kam denga nge aku. Kasih Tuhan itu lebih dari pasir. Saat kita bangun, Dia pun ada di situ. Amin. Saat kita tertidur, Dia pun ada. Saat kita belum datang ke Jogja ini, Dia sudah ada di Jogja ini. Dia sudah menunggu kita. Saat kam belum punya menantu, Dia sudah mencarikan menantu yang baik. Dia sudah ada di sana, cuman kita nggak dengar, "Ini nakku cocok menantu, ini cocok pasanganndu," nggak dengar kita. Bagi ukurta ateta si bahan. Sebelum kita mengalami keadaan yang dahsyat ini, Dia sudah ada. Sebelum dunia dijadikan, Dia sudah ada. Sampai kematian kita dan kembali kepada-Nya, Dia ada. Kenapa kita tidak datang kepada-Nya setiap hari? Kenapa kita tidak mengatakan isi hati kita yang terdalam kepada-Nya? Hanya Dia yang tahu baik buruk kita, semejin-mejin kai pe alokenNa kita, sebab Dia ada untuk kita. Bagaimanapun persoalan beratnya pergumulan kita, saat kita mau bunuh diri, Dia pun ada, kita tidak dengar. Dan bunuh diri itu tidak diperbolehkan, sebab Dia ada. Saat kita susah belajar, saat kita sulit menghadapi dosen, Dia sudah ada di sana. Mintalah, berserulah kepada-Nya. Sebab idahNa kerina. Pemahaman ini perlu mendasar di dalam diri kita. IjadikenNa kita seh kal jilena. Engkai maka sicedai? Engkai mabuk-mabuk kam umpamana? Engkai maka ionggar-onggari kerina, tubuh yang sudah sehat ini tidak dipelihara? Ini persoalan ketika kita dinantikan Allah untuk melihat kebaikan-kebaikan yang ada pada-Nya. Ini terjadi di negara Cook Island, di mana anak-anak mengalami kekerasan, ya, mengalami penderitaan. Tapi bukan berarti di sana tidak ada pengaruh kekristenan. Wanita mengalami kekerasan seksual, mengalami kekerasan perbedaan pekerjaan, bahwa mereka kurang dihargai. Bahkan perempuan-perempuan juga tidak dihargai di dalam beberapa tugas dan keadaan-keadaan tertentu, tapi bukan semuanya. Nah, adi i bas bimbingen untuk HDS enda, bagi si enggo siogeken ndai, maka anak-anak ndai pe seh kal buena perbeben, pelecehan ras kekerasan, kemiskinan ras kurangna akses pendidikan, kesehatan mental anak, masalah perkawinan yang masih muda, begitupun keterbatasan sumber daya. E terjadi. I jenda me perlu sitotoken bangsa enda, amin gia mejile pulauna, negarana, alamnya, mereka sudah menerima kekristenan, tapi banyak sekali yang butuh dibantu di sana. E maka kari kita persembahan sekali ku depan, maka arah HDS enda kita pe nehken keleng ate guna nehken bantuan man bana ikelola bas Moria Klasis terus ku Moderamen terus ke persekutuan Hari Doa Sedunia. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sinen uga dampak kekristenan i bas bangsa Cook Island enda. Piga-piga referensi idah kami, maka pengaruh kekelengen Kristus i jah, si pertama e me pengembangan masyarakat. Kasih Kristus telah membantu mengembangkan masyarakat itu. Yang kedua adalah pendidikan. Kasih Kristus telah membantu meningkatkan pendidikan di negara itu, walaupun tertatih-tatih. Bahkan dalam bidang kesehatan, kasih Kristus telah membantu meningkatkan kesehatan di negara itu. Si peempatken e me kerna keluarga. Kasih Kristus telah membantu meningkatkan keharmonisan keluarga. Bage pe meningkatkan talenta-talenta diberu si ringan i bas Pulau Cook ya. Bagi ndai Morianta enggo rende, "Aku talentaku bernyanyi," nina Nande Rando ya. Dia mewakili semua perempuan-perempuan di dunia, bukan hanya Cook Island. Bahwa Tuhan telah memberikan talenta kepada kita, tidak hanya perempuan, juga laki-laki. Berikanlah itu menjadi kemuliaan Tuhan. E maka banci sisimpulken i jenda satu kata tagline bagi kita ya. Kasih Kristus telah memberikan kekuatan dan pengaruh bagi kita. Apa yang harus kita lakukan? Yang pertama, bersyukur. Yang kedua, dekatkanlah diri kepada Tuhan. Dan yang ketiga, nilai-nilai syukur dalam hidup kita berharga i bas kegeluhenta. Enda gambar anak-anak yang dari sekian persen mendapatkan penghargaan yang baik. Walaupun mereka masih anak-anak, mereka terselamatkan dari keadaan yang keras di sana, dan dampak kekristenan tetap memperjuangkan mereka untuk menjadi orang-orang yang bernilai, bukan orang-orang yang rendah nilai dirinya, tetapi orang-orang yang menghargai kasih Kristus. E maka, gundari mari kita bertekad di dalam syukur kita menghargai kehidupan yang telah diberikan Tuhan bagi kitab Mazmur ndai, bagi pengogen si enggo i bas Minggu Pasion enda, e me Stefanus. Dia mengalami perjumpaan dengan Tuhan sampai kematian telah tiba. Dia menghargai dirinya di dalam Tuhan sampai kematian. Dia mengatakan, "Janganlah kiranya dosa orang itu ditanggungkan kepadanya." Dia tidak ada dendam, dia tidak ada menyimpan kesalahan sampai kematiannya. Ini tidaklah gampang. Tetapi hidup baru di dalam dirinya telah melihat Allah. Detik-detik dia dilempari karena dia menyaksikan Kristus. Detik-detik dia akan menerima kematian yang tragis, dilempar dengan batu. Detik-detik dia harus menyambut kematian dengan mengatakan, "Biarlah dosa mereka tidak ditanggungkan kepada mereka." Nah, senina ras turang, mari genduari kita merenungkan apakah kita mencapai detik-detik penerimaan di dalam Tuhan. Di dalam invokasio Esra mengakui kekurangannya. "Mela aku, Tuhan," nina. Ada kebaikan, ada kekurangan. Stefanus mengampuni orang lain. Kitab Mazmur melihat bagaimana kuasa Tuhan yang begitu besar. Dia melihat semuanya. Marilah kita datang kepada-Nya. Mari kita sekali lagi salaman kiri dan kanan. Katakan, "Kia orana. Kia orana." Kita telah bersama orang-orang Cook Island merasakan kasih Tuhan dan menjadi baru kembali setelah pulang dari gereja ini. Kita dibaharui kembali dan dikuatkan di dalam kasih Tuhan. Kia orana. Satu, dua, tiga. Kia orana. Kia orana. Kia orana. Tuhan memberkati. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami. Kekelengen si la ersibar, anugerah keselamatan telah didahulukan. Bahkan kami sebelum ada pun Engkau sudah ada untuk membentuk kami begitu indah. Begitu penuh syukur kami menyambut akan ciptaan-Mu di dalam diri kami, akan ciptaan-Mu di dalam negara Cook Island, akan ciptaan-Mu dan perjuangan orang-orang perempuan-perempuan yang mengalami kekerasan di negara Cook Island dan juga anak-anak yang mengalami kekerasan. Kami sedunia berdoa untuk mereka bangkit, berjuang, dan terus menyala di dalam kasih Kristus. Kami mengambil satu bahagian setitik kecil, bergabung dengan semua negara-negara sedunia, menaikkan doa-doa kami untuk saudara-saudari kami yang ada di Cook Island. Biarlah ada damai sejahtera di sana, kekristenan tetap menyala, dan Mengikislah penderitaan-penderitaan berubah menjadi kekuatan besar, berubah menjadi prestasi, berubah menjadi nilai diri yang baik. Di dalam perjuangan itu, mereka terus mengasihi di dalam lambang bunga yang ada di kepala mereka. Sekalipun kekristenan telah lama di sana, dampaknya terus menggema dan terus berjuang untuk berseberangan dengan kekerasan yang ada masuk di negara itu. Tuhan, inilah kami, doa kami, bersekutu, bersehati, sepikir, menaikkan doa-doa kami di dalam Minggu Pasion ini. Kami juga sebagai umat percaya di dalam Kristus, maka kami juga mengalami banyak tekanan, penderitaan, perjuangan, entah sengaja di dalam diri atau tidak sengaja, atau belum mampu melewatinya. Kiranya bangkitlah kami di dalam kasih Kristus yang selalu mengasihi kami, yang setia menunggu kami untuk percaya kepada-Mu dengan sungguh-sungguh. Biarlah support system dalam gereja ini dibentuk karena kasih Kristus. Biarlah kiranya perkembangan-perkembangan di gereja ini dibentuk karena kasih Kristus, berurat berakar karena kasih Kristus, tumbuh dan berbuah lebat iman, dan kemajuan-kemajuan ada di gereja ini secara spiritualitas, ekonomi, sosial bertumbuh karena kasih Kristus dasarnya. Inilah doa-doa kami, Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda. Mari sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si sibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si ngajuk ras jadi palas kita maba persembahen man Dibata i bas wari Minggu Pasion si peempatken bage pe hari doa sedoni enda. Tersurat i bas Masmur 116 ayat 17. Kubaba ateku bandu persembahen pengataken bujurku, janah ku ertoto man bandu. Tupung kita ngendesken persembahen enda, kari sekali kita ku lebe, enda me bentuk persembahenta nampati senina turangta i Cook Island. Mari kita rende i bas Kitab Ende-enden 263 bait 1 ras seterusna. Yesus si badia. pusuhku e meherga kam, mbelin me kam, o Tuhanku, maka pusuhku e meherga kam, o Tuhanku, meherga kam. I sada paksa Kristus ndilo aku, keriahenku tuhu mbelin je. Perban enggo seh kai jadi kesikelku, ngidah si ngasal terang ayondu. Maka pusuhku e meherga kam, mbelin me kam, o Tuhanku. Maka pusuhku e meherga kam, o Tuhanku, meherga kam. Terpujilah gelar Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Mari senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Bengket kita ku bas doa syafaat. Mari ras kita i bas toto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa si tetap isembah ras ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kegeluhen kami. Meriah ukur kami, Tuhan, enggo ialoken kami sada bagin kerna KataNdu. Kam, Tuhan, si nampati kami, gelah KataNdu enda, Tuhan, banci erbuah i bas kegeluhen kami. I bas paksa enda ertoto kami kerna bangsa ras negara kami Indonesia. Mari Tuhan, Kam si masu-masusa, pengasupNdu pemerintah kami ndalanken tugas ras tanggung jawab si enggo bereken man bana. Bage pe Tuhan, banci mempertahankan kemerdekaan enda ras ngisi alu erbage-bage program pembangunen demi kesejahteraan rakyat. Tole pe Tuhan, ertoto kami kerna KKI si nilakoken tanggal 29 Maret enda. Ngarap kami enda pe Tuhan gelah ipasu-pasuNdu. Sebab tek kami arah KKI enda, banci ertambah-tambahna kiniteken kami, bage pe ngarap kami gelah nterem kalak si reh si muat bagin i bas ibadah enda. Tole pe Tuhan, ertoto kami kerna pelayanan pengurus Moria, bage pe ras kerinana Moria, maka ertambah-tambahna keriahen ukur bas ndalanken si ngena ateNdu, baik pelayanan jadi nande, man keluarga, bage pe melayani i tengah-tengah gereja enda. Terpujilah gelarNdu Tuhan, i bas Yesus kami ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ras si mada keleng ate man kami kerina. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, bas wari enda enggo banci kami nehken pertoton kami man baNdu kerna negara Cook. Kam masu-masu kemakmuren bas bangsa enda, pemerintahenna pe ngasup ndalanken tugas-tugas ras tanggung jawabna. Rakyatna pe banci semakin maju kerina secara ekonomi ras pendidikenna. Ertoto pe kami, Tuhan, kerna Musyawarah Ngawan GBKP Runggun Yogyakarta, segelah erdalin bagi si ngena atendu, si ibahan i bas tanggal 30 Maret 2025, ertambah-tambah kami si ikut i bas muat bagin bas musawarah ngawan enda. Kerina banci erdalin alu mehuli i bas pasu-pasu Tuhan. Bage pe kami ertoto Tuhan, kerna sidang sinode i bas tanggal 23 seh 27 April 2025, ertambah-tambah keriahen bas ndalanken bagi si ngena atendu. Terpujilah gelarndu i bas Yesus Kristus, alokenndu pertoton kami. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami, i bas wari enda, kami pe ertoto i bas perkembangan kemajun GBKP Yogyakarta, baik pelayanenna, persekutunna, kesaksienna. Kam masu-masu kerina sektor-sektor, baik sektor Korinti, sektor Pilipi, sektor Galatia, si enggo iberekenndu sukacita i tengah-tengah sektor. Kami pe Rabu enda kari, minggu keempat lit PJJ i bas Jetro-Jetro, gelah kami kerina banci sitandan sada ras si debanna, pengkepkep majelis banci nandai kepkepenna, janah support system enda ibaba kami ku bas tanNdu, gelah kekelengen e simpar bas kami kerina, i bas notoken, mperdiateken teman senina turang sada ras si debanna. Bage pe ertoto kami kerna kegiatan kami rangkaian Paskah. Kam masu-masu i bas kerina kegiatan. Seh i bas waktuna kami kerina pe enggo memahami makna Paskah, makna penderitaan Kristus. Leket tuhu-tuhu bas kami. Kami sungguh bersyukur akan rangkaian Paskah. Biarlah kiranya dapat melekat dalam diri kami bahwa penderitaan Kristus ada karena kami yang telah jatuh dalam dosa. Ada karena kami untuk dibawa kepada kekekalan. Dia telah ada sebelum kami ada, dan Dia telah menyelamatkan sebelum kami ada. Sehingga semua ini kami syukuri. Rangkaian Paskah ini dapat sungguh-sungguh dilaksanakan dengan baik. Panitia tahun ini adalah kategorial Moria. Tuhan memberkati semua ibu-ibu Moria-Moria yang telah Tuhan panggil untuk menjadi panitia, untuk membagi semua waktunya di rumah, pekerjaan pelayanan, bekerja sama, menumbuhkan spiritualitas yang bertambah-tambah besar untuk saling mengasihi, mengampuni, dan saling menjadi kekuatan satu dan yang lain. Kami juga berdoa, ya Bapa, untuk kegiatan sidang sinode nanti bulan 4. Kiranya Tuhan memberkati, terpilihlah BP Moderamen yang sungguh Tuhan pilih menjadi orang-orang yang dapat duduk di dalam tugas dan pelayanannya. Terus ke klasis, biarlah semua berjalan dengan baik. Tuhan, kami juga berdoa untuk persembahan syukur yang telah kami berikan. Kiranya Tuhan memberkati. Bagi persembahan yang digunakan untuk negara Cook Island, Tuhan memberkati. Begitupun kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang berulang tahun, ulang tahun pernikahan. Biarlah kiranya mereka bertambah sukacita di dalam tambahnya umur. Begitupun kami berdoa untuk saudara-saudara kami yang lemah tubuh, proses penyembuhan, proses pemulihan, Tuhan memberkati. Baik saudara kami, abang kami, Bapak Beta Ginting, Nanda Hazel yang menunggu sampai saat ini tulang silikon. Dan ada anak kami yang baru tabrakan kemarin, Ian Barus. Tuhan memberkati proses tindakan yang diberikan kepadanya. Kami juga berdoa untuk Edgar Kaban, proses pemulihan patah tulang tangan. Begitupun anak kami, saudara kami Prando Purba, patah tulang paha, proses semua dalam kesehatannya. Tuhan memberkati. anak kami Andrian Sembiring Colia, di mana pun kami percaya Tuhan telah memberikan kesembuhan baginya. Begitupun mungkin ada yang tidak kami sebut nama-namanya. Semua ini karena anugerah-Mu. Dalam proses pemulihan kesehatan, kami bawa di dalam doa. Kami serahkan mereka ke dalam tangan Tuhan, sehingga besarlah kasih Tuhan kepadanya. Kami juga tidak lupa berdoa untuk Diakonia Ngapuli hari Senin untuk keluarga Bapa Sanea. Tuhan memberkati. Kami menyampaikan kasih kepada keluarga ini. Terpujilah nama-Mu. Bapa, inilah doa-doa kami, syafaat kami. Kami serahkan hidup kami ke dalam tangan-Mu yang penuh kasih telah sampai kepada kami. Di dalam nama Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata tetap natap kempak kegeluhen manusia. Erpadan aku, Tuhan, tetap nare ku Kam i bas kerina dampar kegeluhenku. Dibata kap ingan ngendesken perbeben geluh. Erpadan aku, Tuhan, tetap ernalem dingen erpengendes man bandu saja. Dibata la erngena ate man kalak si erdua ukur i bas erkiniteken. Kupetetap me ukurku ngikutken Kam saja, Tuhan. Terpujilah gelar Tuhan. Mari kita ipegegehi perpadanenta man Dibata alu rende i bas Kitab Ende-enden 381, bait 1 seh 3. Sura-sura Yesus bangku ersinalsal tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Sura-sura Yesus Kristus nandangi geluhku. Mehaga turang senina si sampat-sampaten. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Kupindo Yesus nampati jaga pusuhku e, gelah ngasup ersinalsal ngikutken Tuhan e. Ersinalsal terang, em si nisuraken Yesus. Ersinalsal terang, ku tetap ersinalsal. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah ukurndu i bas ngikutken dalan Dibata. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Puji Tuhan, ibadah kita enggo banci erdalin dung alu mehuli. Mari kita ras-ras erbahan paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin, paksa teneng enggo dung. Selamat hari Minggu man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Bagi biasana, kenca dung kebaktinta, kita nehken selamat ulang tahun man kekelengenta si berulang tahun i bas sada minggu enda. Man bandu si tercatat gelarndu i bas mau-mauta, bage pe si la tercatat, mari ras tedis kam kita nyanyikan lagu selamat ulang tahun. Di sini ada Nandai Naisia, Nandai Gracia. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. Masih ada yang ulang tahun? Ada di luar enggak? Serta mulia. Puji Tuhan, selamat ulang tahun man kam kekelengen kami, seninaku Nandai Naisia ras Nandai Gracia. Tuhan Yesus memberkati. Bagi biasana, enggo dung kebaktinta, masuk kita ku bas perkenalen man kam temuen kami si sekali enda denga kam beribadah i gerejata enda ipindo kami alu mehamat, gelah petandakenndu dirindu maju kam ku lebe. Bage pe mungkin anak kami ya, ada tadi lihat yang sudah lama tidak bergereja di tempat kita ini. Mari nakku maju kam. La lit tamuta. Ayo nakku, maju nakku. Selamat datang kembali, nakku. Tandakan lagi. Ya, shalom man banta kerina. Petandaken, gelarku Serenelvia Beru Tarigan. Aku situhuna stok lama saja, sangana main bas Jogja, gundari i Jogja ngenen orang tua kami kerina ngenca dahin kami. Selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Ya, bujur anak kami Serin. Ibadahta enggo banci dung alo mehuli, enggo banci kita mulih. Mohon maaf, hari ini ada kita diakonia, ada PJJ, ada pertemuan nakes. Mari si ambil bagianta masing-masing. Ras PA Moria. Bujur. Mari semua Moria maju ke depan gelah foto bersama kita i bas hari HDS. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu bernaung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Aku ingin selalu berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Bagai rajawali, melintasi gunung tinggi, bagai rajawali, melintasi badai hidup, di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi, melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Melintasi langit. Siapa lagi? Moria, Moria. Kita mau foto bersama. Ada fotonya nggak? Kamera siapa itu? Kameranya udah. Kamera siapa? Kamera siapa? Ibu Pendeta yang terhormat, silakan maju ke depan. Kasih di tengah, kasih. Pendeta di tengah, pendeta di tengah. Bisa lagi. Bisa lagi. Berada di hadirat-Mu. Aku ingin selalu berlindung dalam naungan-Mu. Di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi. Mama Eki gak nampak di situ, Kak. Gak nampak. Bagaikan rajawali. Masih ada anggota, naik, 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 naik. Rajawali. Melintasi gunung tinggi, bagai rajawali. Melintasi badai hidup, di bawah kepak sayap-Mu, Kau bawaku terbang tinggi. Masih ada, masih ada. Ayo, ulang. Ayo, tahan. Rajawali. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. Melintasi langit biru, bagaikan rajawali. yang bertugas tadi, silakan foto yang bertugas. Yang bertugas. Yang bertugas silakan maju ke depan. Yang bertugas. Oke, yang bertugas, silakan yang bertugas. Kayak mana, kayak mana? Yang bertugas aja, yang bertugas. Anak kami Aldi, silahkan foto di sini dulu sama emak-emak. Ayo sini foto dulu sama emak. Song leader sama majelis dan pemusik, kami harapkan untuk berfoto dulu ya. Song leader, pemusik, serayan, majelis yang bertugas. Iya, majelis yang bertugas, serayan yang bertugas, SL yang tadi ikut sermon. Yang ikut sermon pagi. Yang tadi ikut sermon, yang tadi ikut sermon. Kok sermon apa? Persikapen. Selanjutnya kita masih ada PA dan latihan koor ya, guys. Jangan sampai lupa penampilan berikutnya loh, heboh. Handphoneku tadi mana ya? Mana? Mana sayangku? Terima kasih. Terima kasih ya. Terbalik. Sama, mirip. Selanjutnya kita PA Moria di ruangan ini ya, ibu-ibu. Dan nanti kita lanjut latihan untuk penampilan tanggal 30 minggu depan. Oke? Jangan sampai ketinggalan. Langsung menempati posisi.